French champagne. ياك جاكي الشانياك سدا ليا الباب. Wow. Voilà, on fait les exercices du jour. T'es après comme ça? Oui. Le traiteur, le fleuriste, la déco, les musiciens, le musical, le présentateur. Wow, the teuf! Good morning, how are you? السلام عليكم البنات، كيفاش دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، الامور هانيه، الامور بخير كما ترون. انا في واحد لاصال مورايا مسيو جاكي شان كيهضر في التليفون. المهم غندير لكم لونطري ديال الفيديو. هنا بدينا التصوير ديجا، ولكن يلا غندير لكم لونطري ديال الفيديو باش نشرح لكم شنو واقع وشنو ما واقعش. عندنا اليوم واحد البارتي، واحد الفيت اللي غنكون حنا اللي مورغانيزينها، انا والمسيو جاكي شان، وغيحضروا فيها شي 107 ديال الناس اللي راكم عارفين داكشي التخربيق. انا ما فهمتش مزيان، ولكن راه حيت هو شرح لي بالفرنسي فما فهمتش مزيان. هو شرح لكم في واحد البارتي، شرح لكم شنو كاين. الا كنتو كتفهموا فرنسي راه غتفهموا مزيان، كنتو ما كتفهموش فرنسي راه غنحاول ندير لكم الترجمه شي شويه باش تفهموا. anyway هادشي اللي كاين. غندير لكم تور في لاصال ونوريكم شنو غادي نديروا اليوم، ونصور لكم شي لعيبات بحال هكا، شي اتاويش. و اوف كورس مسيو جاكي شان هو اللي غادي يكون معنا في الفيديو كامل، وهو اللي صور لكم باي ذا واي التور. غناخذ لكم ضروري شي لقطات هكا من الاحتفال، لحقاش كاينه لاسين مورايا كما ترون. ديك لاسين غادي يديروا فيها الاغاني واللعيبات. كاين واحد الفرقه اللي غادي تغني هنايا مورايا، وديجا طلبت من جاكشا باش يصور لكم في لاصال، حيت انا غنكون خدامه برا، هو غادي يكون داخل يصور لكم شي لقطات. بالنسبه انا شنو غادي ندير، خدمتي هنايا. انا جيت غير بريكول، فهمتوا؟ انا راه جيت بعيد هادشي على فين انا ساكنه. جيت نهار الاربعاء بالليل، ودوزت البارح في الدار. انا غنشد الفيستير، فهمتوا؟ راه شرحت لكم فاش كنت كندير التور. غنشد الفيستير، غادي نعلق لي مونطو لي ساك تخربيق، ونرد البال لا يسرق شي حد شي فلوس شي حد اخر. يعني الفيستير كامل في يدي انا، خصني نبقى نسدو داكشي. انت تصو هذه هي، هذا هو البريكول اللي غادي ندير، ولكن غادي نتعرف على بزاف ديال الناس. وعجبتني صراحه كاكسبيريونس، فيها اكسبيريونس، فيها غتهضري فرنسي مع الناس، فيها غتدربي على انك تهضري مع ناس بروفيسيونيل التخربيق. المهم راه غادي نبدلو حوايج بطبيعه الحال. انا ما عنديش صراحه شي حاجه واو باش نلبسها. عندي واحد دريس ديال البرد، لحقاش غادي نكون في الباب، فغادي يكون البرد. كنت خديت اسخن وحده عندي، بلاتي ندير لكم واحد الديفيلي باش نلبس لكم المونطو باش نبان لكم داكشي شخصيه، فهمتوا؟ يلا لاحظوني غنتم جايه من الهي وغتسمعوا بق بق صافي. Alors, ça. Alors, ok, là, on va faire. Regarde, alors on ouvre le champagne. D'accord? Tu vois? Non, mais je te montre. Ensuite, tu fais ça. Tu fais ça, tu fais ça. Et ce qu'on fait, c'est qu'on fait ça. Voilà, tu vois? Et une fois qu'on a ça, regarde, on fait ça. Et on remplit le bar. Ok. C'est la fête. Ça rigole pas. Si j'allais chercher un couteau, donc on gagne du temps. Le couteau offert par Mamie Marcel. Hop. Par contre, il coupe. Hein. French champagne. Let's go. Let's go. Oh wow. Ah wow. Give me the wow. Attention à tes mains. Attention à tes doigts. Attention à tes mains. هادوك كنقطعوهم.
باش يتخشاو في باش يتخشاو في الثلاجه ما يبقاوش مسدودين. Parce que le champagne, ça se boit froid. The champagne is very good drink. It's possible, see, it's very good frozen. كول Cold. Thank you, Rachida. ويلكم. Because my English is not very good. سي با غاف. Il suffit d'expliquer. Rachida comprend très bien. Il faut juste qu'on lui explique. Est-ce que tu peux nous expliquer c'est quoi cette fête? Cette soirée, Oui. alors nous organisons une soirée sur le thème de la Saint-Éloi. La Saint-Éloi, c'est... Alors, le Saint-Éloi, c'est le saint qui protège les artisans métalliers, les artisans joailliers, l'orfèvrerie, tout le monde du métal, entre autres, et du trésor du métal, de l'or. Saint-Éloi. Et tous les ans, dans notre beau département de la Sarthe, qui est dans l'ouest de la France, nous organisons avec les métalliers sartois de la Fédération française du bâtiment une soirée spectacle avec repas, une soirée très festive, où nous passons un excellent moment, mais vous pourrez découvrir au fur et à mesure l'organisation de l'événement, tout ce qui va se passer dans cette magnifique soirée. Donc là, on commence par la préparation, on est 9h30 du matin, et on installe déjà le champagne au frais, parce que le champagne, ça se boit froid, et bien frais. Donc on va le mettre dans les frigos pour démarrer. Après, tout le monde va arriver à fur et à mesure dans la journée pour organiser cette belle soirée. On se retrouve plus tard. À tout à l'heure. D'ailleurs, on peut faire des exercices avec les bouteilles. Du musculation. Gymnastique. Oh, c'est dur, hein? Let's go. Après, comme ça. Voilà, on fait les exercices du jour. Et après, comme ça. Tu es méchant. Je travaille pour rien. Oui. Mais non, tu travailles pas pour rien parce que c'est plus pratique. Non, bah look. قال لي قطع الكرتون كنقطعو وكياخذ القرع من الكرتون ما كيحطش الكرتون في الثلاجه. يلا. Alors, on va les compter. 1, 2, 3, لايتس 3, 4, راهم 5, ديكور 6, اللي 7, نساليو لا صال نوريوها لكم ديكوريا. 8, 9. Donc là, vous avez la grande salle où là va tout se passer la grande fête. Ici, il va y avoir une partie devant là. On va faire une partie pour l'apéro. On fait un cocktail d'arrivée. Ensuite, il y a une rangée de fleurs, de plantes. Donc, on fait la salle. Et ici, il va y avoir toutes les tables pour la soirée. Et il y a la scène pour le spectacle. السين تما فين غادي يديروا الشطيح داك الشيء. Ici, on a une salle de rangement دي qui va طابل. servir pour les artistes. Parce qu'une fois que les tables et tout ça vont être enlevés, les artistes ils vont s'installer ici. Ça, c'est la petite table qui va servir pour le vestiaire. Bon, on n'a pas un temps merveilleux, mais c'est normal. Nous sommes au mois de novembre, fin novembre. La soirée, ça a toujours lieu le dernier week-end du mois de novembre. Tous les ans. Tu vois, tu mettras comme ça, ici, et tu te mets comme ça. Voilà. Et là, toi, tu es là. اوكي Comme ça, voilà. Tu comprends le truc? وي انا غنحط الطابله ديالي وغنكون خدامه هنا. Ensuite, حيت انا ملي غنرد البال لهذا الشيء المهم انا toi, نقول ça va لكم من être prêt, بعد. tu vas être là. Voilà, on met la table ici en déco. Tu feras tout à l'heure ton installation. وي Impeccable. عرفتو قداش دريسينغ روم والبلاكارات الا كانوا ما كافيينش كاينين هادو شفتو. ياك اجا كيشان ياك سد عليا الباب. شتي عندها واحد الفي زوينه ولكن في الصيف كتكون فنه كيديروا كليسه هنايا وكياكلوا هنايا. كون كان الصيف كون داروا لي طابل هنايا باش ياكلوا ولكن راه غالبا غطيح الشتا. Tout le monde arrive à 14h, 14h30. 14h, c'est nous.
On est là à 14h et après, boum, boum, boum. Ok. Le traiteur, le fleuriste, la déco, les musiciens, le musical, le présentateur. Waouh, the teuf. ايوا هذا هو حلنا في فرنسا. شتا كطيح انطوان مشى لداك الميتين اللي قلت لكم، جاكي شان زعما مشى للميتين اللي قلت لكم. فانا غنبقى ندور شي شويه، عندي هادي المظله ديالي، وغندخل دابا نمشي نزور واحد الكنيسه، عاد موراها غنمشي ندور شويه هكا في المدينه لي مول وكذا. الآن سوف أفتح مظلتي كي أبيع في الزناقي. يا سلام، شوفوا هنايا مسدودة، شوفوا الديار فنين. وشوفوا هنايا شنو لقيت. بونجور قالتلك جي اوبليي مي لوني دو فيو، ما فهمتش هذيك. ici s'il vous plaît ces personnes les trouver خيرين de me contacter sur ce numéro. شوف تهضروا لها النظر ديال الشوف، وكتبت لهم هنا اللي لقاو معكم في الزنقه يجيبهم ليا ويحطهم هنا. كاينين شي ناس يسالم كتسلمي عليهم كيردوا لك السلام ظريفين، كلشي كيكومونيكيو معاك وكيضحكوا معاك. كاين شي ناس لا ستر باردون سيفوني قالت لي حيدي من الطريق. قلت لكم كاين شي ناس معبره، كاين شي حد بس. عدت لسيارتي الجميله مع هذه التحفه الفنيه. عرفتو راه عامره بداكشي ابيض، خاصني نفرقعها ولكن كضرني، ومبغيتش نفرقعها باش ما نخشيش فيها الميكاب وداكشي. ما عنديش ديك اللعيبات اللصقات باش نسدها. تمشيت تقريبا اكثر من ساعه، متاكده من ساعه، مي اكثر من ساعه. المهم عييت وفزقت كلي بشتا، فرجعت ونجلس في الطوموبيل نتسنى تيسالي. ما بقاش ليه بزاف، شي ربع ساعه شي 10 دقائق بحال هكا. غنتسناه يجي يوصل باش نمشيو ناكلو هي الاولى، عاد غادي نمشيو لاصال. شجرة البلاستيك ديكورات هنا. هادو حنا اللي صايبناهم هادو، وهادي حتى هي الطبله ديالي. انا غنجلس هنا. المهم الدريات راه كيبريباريو في لاصال ياك. كاين الفلوغيست هنايا اللي مكلف داكشي الورد، كاينين التريتور، كاين هذاك ديال لا ديكوراسيون، كاينين السربايه اللي مكلفين بلي طابل ماكتخربيق، وكاينين لي زارتيست اللي مكلفين السبيكرز، الكاميرامان، بزاف ديال التخربيق. المهم داكشي كامل راه جا كلشي كاين دابا في لاصال. كيبقاو يجيو عندي دابا ما عارفين شكون انا، فكيبقاو يجيو عندي وكيبقاو يسولوني داكشي، وانا ما عارفه والو، ما عارف بحالهم. جيت للطواليت ديال لي زون دي كاب، شحال كاين الطواليت هكا. اسمعني كاين الدويره حسب لي فربلت. anyway جيت لهادي لحقاش تقدري تسدي عليك الباب، والوحيده اللي عندها مرايه ما يصدعني حد. وانا غندير الميكاب ديالي بقات شهري، ومن بعد ماشي دابا غنلبس حتى شويه، شي ساعه ولا ساعتين عاد نلبس عاد نخرج. بغيت ندير الميكاب ديالي باش نتهنى، لحقاش كيعيطوا لي نعاونهم ما فيش باش خدمتها بعدا مني. انا صناعيه بغيت الناس. انا ما كنت واحد شويه ما درتش شي حاجه واو صراحه، لحقاش انا ما مسالياش لداك الشيء، وديجا دايره نضرو ما عنديش مع الميكاب. فاش كنكون دايره نضرو درت غير شويه الماسكارا، شويه الفراجو. عرفتو قبيله مشيت نصور لكم واحد اختنا شفت شي واحد الشوفون ديال المسمومات، ماشي ديال المسمومات، ديك المسمومات اللي يشربوك بعينيهم. غنخرج لفرنسا وغنجلس هنا. انا اللي عندي السوارت هما اصلا كيجيو عندي، غنمشي نبدلو واقيلا لحقاش هادشي اللي لابسه كولد، شي حاجه تكون سخونه باش نتكمش. بحال ورا يديني ناعس هاد الكرسي هذا، لحقاش نعست مع ديك 3 ديال الصباح وفقت مع 6. يلا لقيتوني صورت لكم الاوتفيت في الانستغرام. المهم راه هادي مصوفه، هادي سخونه ياك، لابسه بودي تحت منها ولابسه ليبا، لابسه كولون سخون داك ديال البرد اللي مزغبين من الداخل، فوق منه لابسه ليبا. شي بحال الجلد ديالي. ما عرفتش واش وريتكم ولا لا. المهم راه كاين الصداع، الا ما كنتوش كتسمعوني غنغوت شويه. هذه هي الطبله اللي حاطه فيها هاد اللعيبه، هذه كيحطوا فيها التيبس. انا حاطه فيها السوارت حاليا حيت ما عنديش الجيب. المهم راه كيحطوا فيها تيبس، دوك الفلوس اللي كيدوروا معاك الناس الا عجبهم السيرفيس وداك التخربيق. المهم هادو هما اللي كنديروهم في لي مونطو وداك الشيء. كتخشي من هاد الطبله هادي وكتعلقيه.
وحده كتبقى بحال مثلا 96 كتبقى عندي وحده 96 في المعلقه تما، 96 كتكون عنده. فاش كيكون مثلا خارج كيعطيني هذه وانا كنمشي نقلب ليه على اختها ونجيب ليه المونطو ديالو اللي غتكون لاصقه فيه الثانيه ديالها، فهمتوا؟ صافي هادشي اللي كاين هنا. وبالنسبه للمنيو واللعيبات هادشي السكن ديالنا، هذا ديال جاكي شان، هذا ديالي، هذه ستابيليزاتور ديالي، الماء، لعيبات. هادشي الكماله ديال هادوك الصفر اللي وريتكم راه كاينين بزاف. بالنسبه للمنيو راه كاين هنا في الداخل ديال هاد الساشي هادي شنو غادي ياكلوا وداكشي. هادشي راه الابداع ديال جاكي شان، هو واحد الدري خدام معاه كيو ار كود وكلشي. بالنسبه لديك اللعيبه اللي غيغنيوها راه هو ثاني داك اللوغو ديالهم، شفتوا راه هو اللي كاين في القاعه مديكورين ديال القاعه. قلت لكم هادشي شي اغنيه تراديسيونيل ديالهم، فهمتوا؟ كنظن شي ديال بحال الاوبرا. هانتوما قراو كتغني غيغنيو هاد البارتي هادي ويرجعوا يغنيو هادي، غيغنيو هادي ثاني ويرجعوا لهادي، غيغنيو ثاني هادي ويرجعوا لهادي ثاني. عاد هادشي كاين داكشي ديال شفتوا بام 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 سي لا شونسون زيد دو لورد ما عرف شنو داكشي ديال بام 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 بوم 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 تيدرينين زدوتو. المهم غيكونوا حالين بحال ما هكا وغيبداو يغنيو. المهم انا راني كنحاول نصور لكم كلشي، نصور لكم زعما بالديتاي وداكشي. مول الشيخ خديت لوتوريزاسيون ديالو اللي هو اصلا جاكي شان خديت الاذن ديالو قال لي صوري الا بغيتي. عرفتوا راه كاين واحد البوكيت فلور ليه واعر ريحته كتحمق. كاين بزاف ديال لي بوكيت فلور، كل طابله فيها لي بوكيت فلور فيه باللون الابيض والزرق. هنا حاطين بينك بارد وبينك شويه غامق وحاطين البيض. يا سلام هما هنا هادو غيعطيوهم كادو للناس اللي داخلين، كيعطيوهم المريضات وقيلا غير للبنات، ما عرفتش كيعطيو البنات الدراري ولا غير البنات. كتسمع موسيقى مهم راه كلشي مبريباري. كتشوفوا مورايا هادشي كله خاوي، ولكن شويه غيبداو يدخلوا الناس غادي يعمر هادشي. جالسه كنتسنى دابا في جاكي شان وكنتسنى هادو يكملوا باش غنمشي نحط هادشي اللي وريتكم، هاد اللعيبات المنيو والمسائل، هادشي ديال الاغاني واللعيبات والديكور القاعه. داكشي اللي بقى داك الورد خاصنا نحطوا الورد وخاصنا نحطوا اللايت، واحد الليد زوين ونصايبوا جاكي شان. علاش كتجي I'm coming with you. Quoi? Tu vas faire quoi, monsieur Eric? Tu vas faire quoi? ضروري بربقها معايا تبعها بالكاميرا. وي مشينا باش نلصقو دوك اللعيبات ديال الباركينغ وداكشي، ولكن نسيت السوارت. خصني نرجع للقاعه باش نجيب السوارت. T'as trouvé? وي Tiens, je veux bien que tu prennes ça. The light is so good. الضواع وجوز وين الشتا كطيح ويا سلام والحياة. راه القاعة وجدات. شوف كيسنهي هاد البارتي كاملة ديال لابيرو ديال ستار ديال لونطري. شتو من بعد كندخل لاصال نوريكم واحد الطبله لهي نوريها لكم كيفاش صايبناها بالديتاي. هانتوما هادو انا اللي مصايبهم، شفتوا انا اللي لصقتهم في كراسه بابيونات. وهنا كاين داك اللوغو ديالهم سافيت مسائل. هذا المينو، هذا داك الورد اللي قلت لكم فيه الضوء داخل، هذا راه ورد حقيقي. لا سين راه جاكي شان في ديك البيت كيهضر مع المغنيين وداكشي. راه كاينه فرقه موسيقيه ما عرفت فين هي ديك، يلاه بانت ليها هزه بيانو كتغني اختفات. يا لطيف.
المهم راه التيم ديال هاد الحفله زرق، شفتو الورد بالزرق، لي بابيون بالزرق، الاضاءه حتى هي زرقاء. داكشي يا سلام. ها هي ديك اللي كانت كتغني، شفتو هزا كمان جاو تغني. هذا هو البار فين كيسربيو الكيسان ديال داكشي كله. Un verre d'eau si t'as soif. تحملوني ولكن راه غتشوفوا هاد الفيديو هذا لمده طويله. المهم راه ساليت كاع الناس دخلوا كلهم حطوا حوايجهم وداكشي. مسكينه جا كيشان ديما كيجيو عندي، هي اللي جابت لي بيضه الكاس ديال الماء وجابت قالت لي نجيب لك شي درينك اخر. قلت لها واش بغيتي شي حاجه اخرى؟ قالت لها لا صافي. ومشات مسكينه جابت لي قالت لي واش بغيتي توست ديال السالمون داكشي. قلت لها لا. قالت لي ولا جبتو كتاكلي؟ قبل ما جاوبتهاش وهي طاب مشات. قلت لكم جات لي مسكينه داك الطوست وكليتو شي سو كايند والله ظريفه مسكينه ورده ليا البال وكل مره تجي تطلع ليا وكتعاونني كاع. شوف جات لي مسكينه ما طلبتها ما قلت لها والو. قلت لها ما باغاش ناكل. مسكينه مشات جابتو ليا فيه غير الخضره، فيه الخضره السالمون وكريم ما عرفتش شي صوص سميتو. ouais. Alors, comment tu trouves? C'est très bon. C'est bon? Oui, merci. شوف مسكينه جات باش تصور فيه تقول لي واش بنين ولا لا. دابا هادي فين غنخبيها على الموت هادي؟ كنقولوا هاد المثل هذا بالشلحه باش نقولوا زعما واحد الانسان راه واعر بزاف وما كرهش يبقى معايا مدى الحياه. فهمتوا؟ كنقولوا ماني راك كمين كاع غنموت ولا ما عرفت ماني راك كمين السلك صا غنموت. ترجم لكم بالعربيه متبقاوش تاخذوا الامور تضخموها وداكشي باسكو الناس عباره عن بيريود في حياتكم. بالك انا كنتمشى بهاد القاعده هادي كاع الناس عباره عن واحد البيريود غيدوزو من حياتي. نهار غتسالي ديك البيريود راه كتسالي معاهم. فوالا سيكم صلايف اللي جابت ليا داكشي هذاك خشيها تما هي كتجيب ليا مسكينه وانا كناكل. الله عمرها دار حق الله العظيم الا اللي عندها شي عجوزه وشيخ الله عمرها دار تهلا فيهم والله. تم القبض، تم تزويدي بسلاح آخر ضد الملل وضد الجوع. واش كتسمعوني ولا لا؟ راه هادشي من جد. خاصني نشري لكم مايك. الله يتبع عمرها دار. جبت لي وحده اخرى على حساب لكم راه لبست لي وحده والله حتى وحده اخرى. جبت لي مسكينه وحده اخرى وديجا جايبه لي كوكا وديجا جابت لي كاس د الماء وجابت لي وحده بحال هادي جابت لي واحد طوست ديال الصومون. ما نسيونيش كل دقيقه جايه مسكينه جايبه لي شي حاجه. Nicolas, William et moi-même. C'est une grande fierté, nous sommes 4 ces 4 dernières années. Nous l'avons fait cette année. نوريكم كيفاش تاخذوا التصويره هنا. المهم راه لا ماشين هي هادي ياك غير كتقيسوا في لا ماشين صافي كتصوركم. نوريكم ناخذ معكم التصويره دابا. انتما شوفوا انا خدام معكم في يوتيوب في اليوتيوب. ها هي خديتها معكم حيت نتوما كاينين في العدسه نتاع تليفوني. يلا طرقينا تشمش بينا. هي شتو انا خديت التصويره معكم. ها نتوما في تليفوني شتو انا هنا شوفوا
حاطيني الفوق انا وجاكي شان وصاحبو. فرحانه بتصويرتي معاكم. كيغنيو من ديك الورقه اللي وريتكم قبيله. Sartois, Saint-Éloi, que nous chantons, les compagnons. Hello, Tony, oui c'est moi, Tony. Je reviens à la maison et c'est si bon. T'as rajeuni, Dani, toi aussi. Reste seul, assis sur son lit, l'orchestre tout coupé. La vie est un grand cabaret. Viens donc au cabaret. Je suis aussi vorace, aussi vivante que toi. Sais-tu que lasse ma poitrine une rage de sommeil que tu ne soupçonnes pas. Prends garde sur mon salade. Sous mon salade, regarde, sous mon salade. هذا كوميدي هذا. Je sais pas, depuis un moment, tout s'ouvre pour moi. J'avais pas de boulot depuis longtemps. À Pôle emploi, ils m'ont dit tiens, on a trouvé un truc pour toi, parce qu'il faut peut-être que tu fasses quelque chose maintenant. Et donc, ils m'ont trouvé un stage de serveur à l'école hôtelière de Dinard, une section pilote, ils ont commencé cette année. Dinard, c'est pour le côté de ma vie. On va voir, c'est pour commencer après. Ils m'ont dit, parce que j'ai été pris sur dossier, impeccable, et ils m'ont dit l'année prochaine on fera quand même une petite audition avant. Et il y a un truc que je n'avais pas compris, mais il faut dire aussi à Pôle emploi, ils m'ont mal conseillé, enfin, France sans travail maintenant, enfin, de toute façon je ne sais même pas s'ils sont au courant. Comme tu as le contact avec les gens, parce que c'est moi à la fin, c'est moi qui ai accueilli les nouveaux à Pôle emploi. Enfin, je connaissais tous les bureaux, comment ouvrir les différentes, tu sais, pour les offres d'emploi. Enfin, je savais où elles étaient, mais je ne les ai jamais vues. Et donc, il me dit, comme tu as le contexte, tu vas faire serveur, sauf que normalement, un serveur, ça doit se taire. Ça sert. Je trouve que c'est pas humain, quand même. Un boulot. Alors, je veux dire, je suis content parce que je pense qu'ils ont peut-être pas fait exprès pour l'emploi, mais je pense que c'est un métier pour moi parce que, honnêtement, c'est quand même un métier physique. Eh ben, je n'ai pas senti la fatigue un seul instant. Bon, alors là, à croire que je suis fait vraiment pour ça.
certains, je sais que vous avez beaucoup d'apprentis dans vos métiers, il faut bosser, vous êtes habitués à certains rendements, et donc peut-être un peu surpris que j'en citais pas une, mais c'est pas exactement ça. Je vais expliquer. Non, c'est-à-dire que la base de l'apprentissage, et ça vous le savez mieux que moi, mieux que tout le monde, etc., c'est de regarder faire, c'est la base. Et ça, j'ai pu piger. Il n'y a pas que lui d'ailleurs. C'est vrai qu'il n'y en a pas beaucoup en regardant faire. Et comme disait Confucius, Oh le prétend. c'est le seul que je connais, c'est comme disait Confucius, tu apprendras de tes propres erreurs, mais regarde aussi les autres en faire, tu apprendras aussi. Et j'ai plutôt axé sur le deuxième volet parce que, en plus, ça fait moins mal. À mon âge, parce que je voudrais quand même. Je suis à un âge où. Enfin, je pense à mon avenir, parce que là, c'est ma dernière ligne droite. Et ce que je voudrais, c'est. Transmettre. Peut-être un peu fort, mais. J'ai pas assez de connaissances encore. Ce que je voudrais, c'est en fait mettre en valeur les autres, parce que vous avez pu voir que c'est grâce aux autres, vous avez été bien servis et qu'ils le font bien. Ça c'est pour les autres, hein. C'est vraiment, avec moi, ils ont plus vite compris qu'il fallait être gentil, ils vont pas emmerder. Vraiment très très gentil. Le chef de rang, Quentin, il a plus. C'est Kevin. Il s'appelle Kevin. Même quand je me trompe dans le prénom, il me dit rien. Comme c'est qui se dit, c'est même plus la peine, maintenant je dis rien. Demain il fera jour. Et oui, je voulais dire que quand on est moins bon que les autres, eh ben, ça permet de mettre les autres en valeur. Moi, j'étais toujours dernier de la classe, et ben, du coup, les autres. Finalement, c'est pas si facile que ça. Imaginez une société où c'est grâce aux moins bons qu'on voit que les autres sont bons. Bravo. Bravo. Et donc, on perd pas de temps. Imaginez que tout le monde soit mauvais, enfin, que tout le monde soit très bon, je veux dire, que tout le monde soit très bon. Et ben, on ne le verrait pas, quelqu'un de mal intentionné, il arrive, il dit ouais, que des mauvais. Mais non, j'étais pas encore arrivé. Donc, je ne sais pas quelle va être la suite de ma carrière, parce que. Dans la restauration. En même temps, comme on dit entre nous, les 15, on n'est pas obligé de voir la moyenne à chaque fois non plus. Hein. C'est comme ça, hein, pas non plus. Et oui, puis on commence par des petits stages qui durent à peine une journée. Après, c'est un peu plus long, enfin, comme on dit, il faut en profiter, parce que comme ça, ils n'auront pas le temps de nous virer. Je tenais à vous remercier parce que vous avez quand même. Je tiens à vous remercier de Saint-Éloi parce que vous n'étiez pas obligé de me choisir tout de même. Alors, vous n'avez pas tout dit non plus. Peut-être pas eu le choix. Peut-être pas eu le choix non plus. Et je tenais à vous remercier tous parce que, imaginons que j'étais un vrai serveur en stage, vous avez été quand même vachement sympa. Monsieur Gilles Bataille, c'est un vrai comédien et il dit pas tout. C'est un jeu, allez voir sur YouTube, il y a un film qui s'appelle Bullying. Il joue dans Bullying. L'acteur principal, c'est le directeur de l'hôpital. Si. Oui, principal, Voilà. Monsieur Gilles Bataille, s'il vous plaît, je vous applaudis. Caroline qui était au violon ce soir. Avec un foulard extraordinaire, هذا le tout magicien. présenté par l'artiste. Merci beaucoup. Je vais prendre un objet dans ce sac et si vous faites bien attention, vous pourrez faire ce tour vous-même. كيفاش مزيان مع الضوء Dire que c'est un تما. tour, Extraordinaire. un tour facile, vous suivez pas les filles.
regardez Angèle, c'est très impressionnant. C'est toi? Mais qu'est-ce que tu fais là-dedans? Maintenant? Je suis sur scène. Oui, bon. Je vais vous présenter. À l'intérieur du sac, j'ai un ami. Il est très très timide. Il est venu spécialement pour vous ce soir. Parce que je vous ai essayé de faire une ovation. C'est de la couleur très fort, la voici. Comme vous avez pu constater, mesdames, messieurs, nous avons un âne dans la salle. حمار. Qu'est-ce que tu cherches? Ça y est où? J'ai un âne dans la salle. Il est bien caché. Il est bien caché, un âne dans la salle. Ah, c'est bien. Bah, quand même. C'est lui. Mais non, mais non. C'est lui. C'est un client. C'est un client, c'est un client. Et qui c'est ces gens-là? Ce sont nos amis. Ce sont nos amis. Oh, les tronches. Non, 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 non. Non, non, non. Non, non, tu vas te faire virer. Je suis viré, toi aussi. Bon, tu te présentes correctement. Comment t'appelles-tu? Bourrico. Bourrico. Un garçon, Bourrico? شتي كطيح برا على الجد. Esquinter celle-là. Mais ça va pas non plus. Bourrico, t'es un garçon? Que dalle. Moi aussi. Eh, redis-la tranquille, hein. T'es une fille. Que dalle. Enfin, t'es un garçon, t'es une fille. Je suis un bourrico. D'accord. Et tu fais quoi dans la vie? Des conneries. Non. Bon, écoute, on peut pas continuer comme ça, hein. Écoute, je suis ventriloque, moi, hein. C'est quoi? Ventriloque. C'est quoi ça? Un ventriloque? Eh bien, un ventriloque, Bourrico, c'est une personne qui parle avec l'estomac. C'est dégueulasse. Mais non, mais tout le monde sait très bien qu'en ce moment, je suis en train de faire parler. Ah non, c'est pas possible. Ah, si c'est possible, hein. Et pourquoi c'est pas possible? C'est moi qui cause. Mais non, c'est moi. Ah, tu veux la preuve? Tu vas avancer dans ton sac. Là? Oui. Il me casser le gueule. Mais non. Tu vas regarder le public. Le public. Ah, mais qu'on s'associe. Mais regarde tout le monde. Voilà. Et je suis en mesure de te faire dire tout ce que je veux. Si, par exemple, je peux te faire dire à tout le monde, je sais pas, moi, par exemple, que t'as l'air con. Quoi? Je veux dire ça. T'es con. Allez. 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 L'air con. Maintenant, tu vas regarder le public et tu vas leur dire « Je vous aime ». Je vous aime. Voilà. Tu vois, c'est vrai que tu es en train de faire parler. Hein? Salaud. D'accord. Bon, tu vas descendre du sac. Tu prends les poignets sur les côtés et tu sautes. Je saute-tu? Mais non, tu sautes du sac. Pourquoi tu es comme ça? Et tu fais quoi dans la vie? Moi, je suis au chômage. T'es au chômage? Avant d'être au chômage, t'avais bien métier. Oui, chasseur de lions. Chasseur de lions, c'est en Afrique? Non, à Ardage. Ardage, oui. Il n'y a pas de lion à Ardage. C'est pour ça que je suis au chômage. Elle est pas mal. Sinon, tu as fait des études? Ah, j'ai l'école. Tu es mal à l'école? J'ai une année. Oui. On va faire l'exercice. Concentre-toi, s'il te plaît. T'es concentré là. Ça se voit. Bon, si je te dis 1 et 1, tu me réponds. Ah bon? 2 et 2, tu me réponds. Match nul. Match nul. Non, pas match nul, c'est pas des footballs. 2 et 2. Tu connais 1? Non, 2 et 2. 2 et 1. Vous voulez la connaître? Aïe, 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 aïe. Tu veux
d'accord, vous, hein? Vous invité à un restaurant? Oui, bien sûr. Voilà, vous êtes d'accord? Il y a plein de restaurants, non? Tac, tac. Oh bah non. Tac, tac. C'est vrai? جاك شي كيموت من الضحك. C'est pas ça, remarquez, monsieur une voix particulière aussi, hein. Dans la bouche. Il dit que c'est un lapin. Mais pourquoi un lapin? سمعتو هذيك كتضحك. Ouais, mais ça, je trouve. Grande oreille. Une petite queue. C'est vrai? Alors, c'est hors de la... On va pas les embêter plus longtemps. Ils vont nous interpréter une chanson. Allez, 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 allez. Je suis content. Voilà. C'est vrai qu'il le fait bien, ça. Vous voulez le refaire? Encore une fois pour le plaisir. C'est bien, hein? Nous les écoutons donc dans leur tube de l'été, qui est pour l'instant le tube de l'hiver. C'est un triomphe. C'est bon, voilà. Non, j'ai pas payé, regardez, il marche tout seul. Je vais vous le rendre dans un état, celui-là. Vous dormez, Jean-Jacques? Et vous aussi? On leur fait une ovation, mesdames et messieurs. Là, j'ai fait 8 jours de sport. J'arrête l'abonnement. Je m'abonne à Scott Brighton. C'était magique, magnifique. Envoyer les confettis et les paillettes. C'était magique, magnifique. Et vive la vie et vive la fête. Merci, merci, merci d'être venu ce soir. Merci. Et le soleil au milieu des travaux. Une dernière chanson avant de saluer, c'est le final de l'amour. C'était magique, magnifique. Envoyer les confettis et les paillettes. C'était magique. ما نجي معكم لهنا باش نهضروا. سالاو ياك خرجوا بداو كيخرجوا ياك. anyway راه تعشى وكل شيء. الديسير سرباو ليهم يلاه دابا. وانا عطاوني الورد باش نعطيه للعيالات. نوريكم الورد. نعطيهم كادو ملي كيبغيو يخرجوا. نعطيهم منطوات هما نعطيهم الورد. حقيقة واعر كتحمى. إلا شاط عندي منو تا أنا واعر. عطيت تقريبا كاع المنطوات. هانتوما شحال بقى هادشي هذا وهادشي هذا صافي. هادشي اللي بقى مبقاش بزاف. وهما واحد 3 هنايا شفتو صافي. هادشي اللي كاين. قربوا يخرجوا كاملين. ف هنا فين غنسالي ندير فيديو. سيوني ناظر فيديو غنوريكم هكا القطات في الحفله في لاصال لحقاش الباركين كيدركوا هادوك اللي بقاو. شوفوا الفلوغيست عطاتني كادو.
واعر نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. سلامات الله في البنات. شوفوا راه كنصور لكم. المهم قلت نزيدكم هاد اللقطه هادي باش نقول لكم الابديت. دابا 53 نقولوا 4 الصباح. ديمونطينا داكشي كامل وقدينا كلشي، كل حاجه حطيناها في بلاصتها باش داكشي. صراحه ما درت انا والو، عاونتهم غير شويه مره كنجي كنخرج نطلع عليهم ونرجع تاني، فعاونتهم شويه بريبارينا شويه داكشي. بقى غير الارضيه تنقى ويجيو لي فلوغيست يديو داكشي ديالهم وكل واحد يجي يدي داكشي ديالو وصافي. دابا انا في الطوموبيل جالسه كنتسنى هنايا لحقاش فريمون عييت. خليت الكماله يصايبوها هما، وحيتاش كنت لابسه واحد اللعيبه عاليه شويه طالو ضراتني في رجليا بزاف. المهم جبت كلشي حطيته في الطوموبيل وداكشي، انا ومامة انطوان وجدنا كلشي. خاص غير جاكي شان يجي يتبعنا باش نتحركوا. عرفت راه واحد البرد واحد السمره ما يمكنش. I will try to make a half heart you see. قلت لكم نص قليب. يلا I love you so much. تهلاو في ريوسكم. good night. see you ان شاء الله في فيديو جديد. and don't forget please to follow me, like and some comments to support me. Thank you so much. Love you so much. Bye bye.